На вуліцах Менску, хоць яго насельніцтва ўжо меншае за 2 мільёны, разгледзець дэмаграфічную катастрофу цяжка, бо рэшткі насельніцтва рэгіёну пакуль яшчэ падцягваюцца ў сталіцу. Але раённыя гарады выглядаюць злавесна пустымі, а вёскі і пасёлкі праз поўную адсутнасць жыхароў цалкам знікаюць з карты Беларусі. Некалькі дзесяткаў штогод. Нават паводле афіцыйных дадзеных з 2020 краіна страціла амаль паўмільёна. Гэта як насельніцтва Гомля. Вось-вось жыхароў краіны афіцыйна стане меней за 9 мільёнаў. Незалежныя эксперты кажуць, што рэальная карціна значна горшая, бо статыстыка не ўлічвае ўсіх, хто быў вымушаны з'ехаць з краіны. Чтобы мы не исчезли как нация и было кому работать, не звали сюда Узбекистана людей, Северной Кореи там и так далее. Все просто, как дважды два. Двое родителей, двое ребятишек. Лукашэнкаўская планка ўпала. Раней ён патрабаваў траіх, але цяпер і двое дзяцей у беларускіх сем'ях рэдкасць. Загады не працуюць, білборды не дапамагаюць. Сделает их, как модно говорить, модным трендом. Дэмаграфічныя праблемы ёсць і ў іншых еўрапейскіх краінах, але пасля рэпрэсій, пачатых у 2020 і саўдзелу ў расійскай вайне супраць Украіны, нараджальнасць у Беларусі сярод найніжэйшых не толькі ў Еўропе, але і ў свеце. У 2020, нягледзячы на эпідэмію ковіду, у нашай краіне з'явілася амаль 80 тысячаў немаўлятаў. А пасля дэмаграфічная крывая літаральна паляцела ў бездань, усяго 54 тысячы за мінулы год. Чыноўнікі прапануюць прывязаць дэкрэтныя выплаты да рэальнага заробку ад максімальных 3000 сталічных рублёў да мінімальнай тысячы ў правінцыі. Раскол на багатых і бедных выклікаў грамадзянскую вайну, пакуль у сацсетках. Усё правільна. Самыя разумныя і зарабляючыя жанчыны не павінны баяцца нараджаць праз страту грошай. Ды і ў прынцыпе гэта добры генетычны пласт жанчын. Паводле вашых разваг, лекары, педагогі, прадаўцы і гэтак далей — гэта не людзі. Гэта дрэнны пласт жанчын, толькі таму, што нам плацяць маленькі заробак. Хтосьці падтрымлівае фінансавы стымул для больш паспяховых беларусак, хтосьці абурыўся на дзяржаву, якая дзесяцігоддзямі хвалілася сваёй сацыяльнай мадэллю, а цяпер афіцыйна дзеліць дзяцей на гатункі паводле кашалька іх бацькоў. Частка каментатараў прапануе польскі прыклад, дзе ўсім, хто працуе, плацяць грошы на дзяцей да іх 18-годдзя. Але эксперты сцвярджаюць, што ў беларускай сітуацыі нават грошы не дапамогуць. Перш за ўсё, змяніць атмасферу ў грамадстве. Каб не было гэтага страху, не было рэпрэсій, не было неўпэўненасці ў заўтрашнім дне. Каб людзі глядзелі ў будучую з аптымізмам. Адносіны ўладаў да людзей адбіваюцца і на пацыентах. Роды мінчанкі скончыліся гучным скандалам. Жанчына нараджала мёртвае дзіця на вачах у суседкі па агульнай палаце. Больш за тое, шакаваным пацыенткам прапанавалі самім прыбраць кроў. Падаецца, і сам Лукашэнка ўжо не верыць у будучыню ні ў дэмакратычную, ні ў дэмаграфічную. Мы сейчас можем сколько угодно с кого-то брать деньги, вкладывать их в будущую рождаемость, а в два раза детишек будет рождаться меньше. Катастрафічная нараджальнасць і масавая міграцыя беларусаў замыкаюць жыццёвае кола на пенсіянерах. Беларусь нават часткова не перайшла да назапашвальнай сістэмы, калі тыя, хто працуе, адкладаюць грошы менавіта на сваю ўласную пенсію. Беларусы вымушаныя са сваіх заробкаў плаціць грошы сённяшнім пенсіянерам. А хто будзе заўтра плаціць ім — пытанне, якое трэба было задаць уладам яшчэ учора. Ужо зараз у гэтым вось ВСЗН грошай не хапае на пенсіі, і ён атрымоўвае, ну, як сказаць, гэтыя трансферы з рэспубліканскага бюджэту. То бок ужо зараз беларусы не забяспечваюць, вось тыя, хто працуе, ужо зараз не забяспечваюць пенсіямі тых, хто працаваў раней. На сённяшні дзень у Беларусі амаль 2,5 мільёны пенсіянераў. Да 2020 было больш, але рэформа, што адклала выхад на пенсію на 3 гады, і эпідэмія ковіду дапамаглі ўладам часова іх прарэдзіць. Аднак апошнія некалькі гадоў пенсійная армія зноў пачала расці, і цяпер на 100 працоўных у Беларусі прыходзіцца 67 пенсіянераў. На думку экспертаў, пенсійная сістэма ледзьве паспявае латаць фінансавыя дзіры. І нават невялікі эканамічны крызіс можа пакінуць старэйшае пакаленне без сродкаў да існавання. І можа проста здарыцца абвал. Паўсюль гэта бывае, калі крызісныя з'явы накопліваюцца паступова, наступае такі момант, калі ўсё ўжо, калі вось гэта падае. І вось мы. Мы ідзем да гэтай сітуацыі. Эксперты мяркуюць, што адразу пенсіі плаціць не перастануць, іх нават не будуць змяншаць у памеры. Пенсійныя грошы дастаткова перастаць індэксаваць, то бок своечасова даваць прыбаўку. І тады інфляцыя зробіць усё сама. У пэўны момант старыя прыйдуць у краму ці аптэку і зразумеюць, што не могуць набыць нават самыя неабходныя рэчы. Сколько? 36. Таксама адным з захадаў дзяржавы, каб адцягнуць пенсійную катастрофу, можа стаць чарговае падвышэнне пенсійнага ўзросту. Нават у прапагандысцкіх СМІ ўжо абмяркоўваюць ідэю адпускаць на пенсію жанчын, як і мужчын, 63 гадоў. А вось тут з'яўляецца і дэмаграфічны стымул. Калі не выходзіць самаму адкласці грошы на старасць, то можна нараджаць дзяцей і спадзявацца, што яны потым дапамогуць вам выжыць. Але ніхто не гарантуе, што маленькія беларусы увогуле змогуць знайсці годную працу ў будучай Беларусі. Кіраўнічым стратэгам удалося захаваць уладу з дапамогай рэпрэсій, але дэмаграфія і эканоміка ўпарта не слухаюць загадаў і не баяцца міліцэйскіх дубінак. Зміцер Смак, Белсат. І зараз гэтую тэму абмяркуем з экспертам, нашым госцем. Сёння гэта Леў Львоўскі, эканаміст, акадэмічны дырэктар Бюрок. Леў, добрый вечар. Дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Вітаю. Ну, першы, можа быць, больш стратэгічна пагаварыць пра гэты комплекс праблемаў. Давайте вот больш канкрэтна пра гэтую апошнюю прапанову ўладаў змяніць прынцып выплаты дапамог па догляду за дзіцяці. Вы чулі розныя меркаванні ў нашым сюжэце і ў грамадстве. Па-вашаму, вот то, што адыходзяць все-таки ад ураўнілаўкі, гэта станоўчы крок ці ён такі небяспечны з пункту гледжання нейкай сацыяльнай справядлівасці? Нет, надо сказать, что это неплохая идея реформы, можно назвать ее хорошей идеей реформы. Насчет возражений отдельных людей в интернете, тут надо сказать, что они абсолютно несправедливы. То есть эта реформа, она не ухудшает положение никого и улучшает положение части людей. То есть вот это минимальные выплаты, они не сокращаются, насколько я понимаю, согласно этой реформе. Сколько были, столько и остаются. Просто некоторым людям, которые больше зарабатывали, да, будут больше выплаты. Тут надо все-таки отдавать должное, что у нас, у властей понимание вот этих проблем, оно действительно за последние годы возникло. Конечно же, тут решений надо гораздо больше предлагать и больше реформ. Пока что вот за последние 2 года, наверное, можно отметить только две какие-то позитивные реформы, может, там 2,5. И вот это одна из них. Такие эксперименты проводились уже. Ну вот, наверное, самый известный кейс — это подобная реформа происходила во Франции, когда вот пособия на детей стали более пропорциональными к зарплатам родителей, к зарплатам матерей. И эта реформа в тот момент показала, ну, насколько это позитивные эффекты. Так, наколькі я ведаю, Леў, якраз Францыя ці не адзіная з еўрапейскіх краінаў, дзе вось гэты нараджальнасць, ну, удаецца, ва всяком разе, на падае не так моцна, як в іншых краінах, то бок ёсць нейкія пазітыўныя вынікі ад гэтых прадпрымаемых уладамі крокаў. Ну, смотря насколько тут хотеть искать позитив. Франция действительно одна из нескольких стран Европейского Союза, где рождаемость низкая, но не сверхнизкая. Рождаемости два ребенка на женщину сейчас нету ни в одной стране Евросоюза, а из всех развитых стран рождаемость вот больше, чем два ребенка на женщину, только в Израиле, то есть это скорее исключение, которое подчеркивает правило. Но да, в странах, которые активно работают над своей демографической политикой, над пронатальной политикой, им удается удерживать рождаемость на уровне 1,6, иногда 1,7 ребенка на женщину. Это считается в наше время неплохо. Но тут, опять же, насколько это большой успех, то есть для Беларуси. Даже полтора ребенка на женщину — это все еще было бы плохо, потому что большая разница между Белоруссией и Францией или Белоруссией и Швецией, где тоже вот относительно приличная рождаемость. Большая разница в том, что эти страны, они до падения рождаемости успели разбогатеть. Беларусь не успела разбогатеть и при этом уже получила рождаемость одну из самых низких в мире, как справедливо вы сказали в подводке. И поэтому у нас вот миграционная привлекательность, она гораздо хуже. Нам и сложнее привлекать мигрантов, и нам сложнее удерживать своих граждан. Ну і тут, напэўна, якраз варта ўзгадаць лічбы, бо сапраўды беларусы могуць не ведаць, што ў Беларусі на сёння гэта самая нараджальнасць 1,02. Гэта адны з самых нізкіх месцаў у Еўропе, а яшчэ 8 гадоў назад гэта лічба была 1,57, да, дастаткова сярэднееўрапейская. Што здарылась за гэты 7 гадоў, што в Беларусі ніжэнне все-таки не на ўзроўні сусветных нейкіх параметраў, а рэкорднае? І прычым тут, на вашу думку, 20-ы год? Да, у нас беда не приходит одна, кроме того, что у нас просто низкая рождаемость, у нас довольно быстро этот показатель изменяется. Вот вы сказали про 7 годов тому. На самом деле, если вот смотреть, начинать с какого-нибудь 2016 года, то вот это падение еще быстрее. В 2016 году у нас была рождаемость примерно 1,7 ребенка на женщину. Уже к 2020 году она приближалась к 1,4 ребенка на женщину, там 1,4, 1,5. И вот к 2025 году у нас уже одна из самых низких, 1,3, кажется, все-таки не 0,02, но это, конечно же, очень мало. Причин тут сразу несколько. Любое глобальное изменение, такое большое изменение, оно обычно имеет под собой сразу несколько причин. Редко бывает, что что-то одно вызывает. Одна причина, почему у нас рождаемость начала падать, собственно, еще до 2020 года, заключается в том, что вот так, если говорить чисто экономически, то мы на ребенка тратим дважды. Мы тратим деньги и тратим время. У нас вся политика государства, или почти вся политика государства, она фокусируется на вот денежных субсидиях, когда дают разные пособия. И очень мало у нас фокусируется на временных субсидиях, то есть делать так, чтобы родительство, ну, или отнимало меньше времени у родителей, либо было более совместимо с социальной жизнью, с общественной жизнью, с рабочей жизнью. У нас предполагается все еще как такая генеральная модель, как-то вместе и общество, и государство это предполагает, что в декрет уходит мать, это почти всегда мать, и мать уходит в декрет на 3 года. Собственно, не делать этого, ну, так, чтобы уходила не мать, наверное, это еще можно. Тут уже люди в семьях могут как-то это решить, но, правда, тоже не у всех есть такая возможность. Есть известные такие кейсы, попадали в СМИ, когда отец, который работал на какой-нибудь государственной службе, там, например, пожарником, кажется, хотел уйти в декретный отпуск, но его не отпускали, потому что это женское дело. Вот. А второе, это что вот эта мать уходит на 3 года, потому что отдать ребенка в ясли через год, скажем, такой возможности практически нет. У нас нету яслей, они недоступны, их мало, и государственных, частное все позакрывали, то есть частные ясли, которые сейчас есть, они буквально в такой серой зоне вне закона находятся. Вот, это как раз у нас позакрывалось после 2020 года, и поэтому вот сидеть с ребенком надо жертвовать своей карьерой, своей социальной жизнью и так далее. Песімістычная, як вы описываете, але есть еще другі аспект гэтай праблемы, гэта пенсіі, гэта пенсійная рэформа, пра якую вы даволі шмат і вельмі грунтоўна выказваецеся і кажаце пра тое, што рэформа пенсійная, ну, неабходна, гэта все разумеюць, і што яна будзе шмат каштаваць Беларусі. Але, можа быць, нашым гледачам самае важнае, па-вашаму, ці падвысіць улады пенсійны ўзрост і ці ўвогуле можна без гэтага абысціся, а калі не падвышаць, то што будзе з гэтымі пенсійнымі накапленнямі? Да, я сначала еще все-таки вернусь на секунду к предыдущему вопросу. Последняя вещь, которую я не успел сказать, это что, конечно же, эмиграция после 2020 года – это большая эмиграция. У нас там есть разные оценки, но как минимум 400 тысяч белорусов уехали. Как мы понимаем, относительно нашего населения это очень много. Более того, уезжали не просто там средние белорусы, уезжала конкретная когорта, это вот относительно молодые белорусы, трудоспособного возраста в основном. Так что эта эмиграция, это тоже был большой удар. И вот у вас был хороший комментарий Ирины Сидорской в подводке, что сейчас один из важных факторов, почему мало рожают, это неуверенность, общая неуверенность в будущем. То есть дело даже не в политике, но вот эта вот стабильность, о которой всегда говорит Александр Лукашенко, ее как раз люди и не чувствуют. Да, эта тема, она, безусловно, связана с пенсиями напрямую. С пенсиями у нас большая проблема. Это значимая доля населения. Пенсионеры сейчас 25% населения, и эта доля будет расти до конца века, расти, причем довольно быстро с такой рождаемостью. И эта проблема тоже очень дорогая. Сокращать пенсии – это не вариант, потому что это прямой путь к тому, чтобы увеличивать число бедных в населении. Собственно, у многих пенсионеров нет других источников дохода, кроме как пенсии. И поэтому выходов тут сейчас каких-то хороших и легких практически нет. Один из выходов, ну, таких относительно легких, хотя, конечно же, не популярных, это повышение пенсионного возраста для женщин, уравнивание пенсионного возраста у женщин и мужчин. Я точно знаю, что такие планы уже лежат на столе в министерствах, уже обсуждается. Вот вопрос, будет ли это принято или нет, и когда это будет принято. Безумоўна, это будзе палітычнае рашэнне, гэта ад міністраў не будзе залежаць. Так, это будзе вырашаць фактычна адзін чалавек в нашай сітуацыі, да. Да, но тут как бы игра такая. С одной стороны, эта мера скорее уже необходимая. То есть даже проводить реформу, это, наверное, это должно быть частью вот этой большой комплексной реформы. Про большую реформу сейчас речи не идет в правительстве, и Лукашенко про нее не говорит, но хотя бы вот хотят тут делать заплатки на текущей пенсионной системе. И это может быть одной из таких заплаток. Делать это, вероятно, надо. То есть вот если мы смотрим чисто на финансы, в какой-то момент это делать придется. Но у Александра Лукашенко есть и другая мотивация, что, может быть, лично он-то и не доживет до того момента, когда у нас все финансы начнут петь не то что романсы, а вот какие-то менее приличные песни. То есть главный демографический кризис у нас придется на 50-е, 70-е годы этого века. И у текущей власти у них есть мотивация просто отодвинуть все эти проблемы на потом. Так что это не Лукашенко будет повышать пенсионный возраст, а вот потом кто-нибудь после его смерти. И так как у нас нету никакой там партийной системы, где партия может волноваться о том, как у нее там будет в будущем, кто с ней будет спрашивать в будущем, то у нас со всеми этими реформами сейчас и медлят. А можа быць, толькі калі коротко, у нас не шмат часу, можна падвысіць проста падаткі з працуючых, як это в Заходняй Еўропе скажуць, ну, як Еўропе там не тое, што у нас 13%, там 30-40. Нет, если мы посчитаем полностью налоги и отчисления, которые платят белорусы, то окажется, что у нас мы платим вполне себе европейские налоги, выше, чем в некоторых странах Европы. 13% это такая обманка, популярная для народа. На самом деле белорусы платят около там, больше 45% налогов, а если считать еще непрямые, то там и за 50. Вот. Нам смотреть на все отчисления вместе, и все отчисления вместе у нас уже очень высокие. Поэтому повышать налоги куда-то на самом деле тут не очень много пространства для маневров, просто наш бизнес, наша работа будет менее конкурентоспособной по сравнению с какими-нибудь соседями, если повышать дальше. Дзякую, И дзякую, никакие Леў. мигранты из того же Узбекистана к нам ехать просто не захотят тогда.